I miei fresco boi sono venuti per vedere mia famiglia Fresco, dai vieni qua Sei il tuo coraggio, prova il tuo coraggio, stronzo italiano Io mi chiamo Rocco, vengo dal Marocco Se non mi compri le cose belle io ti crocco Vendo tutto quanto originale, vendo le collane Armani e pure Dolce Gabbani Fresca, sì, il mio collane è bella Il tuo collane ha la brasa tua sorella Eccola l'ha comprata in una bancarella Non era di Rocco, sorella, perché la mia è più bella Sono MC Rocco, vengo dal Marocco Ti schiaccio la cappella come tua sorella Ti schiaccio l'insetto fresco come il tuo giubbotto Eccola, il mio è fresco Porca muttana Stronzo, mi hai fatto venire Mardigola Sono MC Marocco da allora Fresca, fresca Sono tutto storto Eccola il marocchino bello di Rocco Eccola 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 Eccola